Okey, dah ada dekat lah ya. Hampir terlupa. Kita perlu rekod sebab kalau kita rekod ni kita ada apa ni, tertinggal ya data. Okey, kita ulang kaji istilah dulu sebelum kita sebutkan i'rab ini. Kita sebelumnya kita ada istilah marfu. Kejap ni saya terlupa nak buat di Arabik. Okey, yang pertama sekali istilah marfu. Marfu ini ataukah dengan istilah rafa, itu maksudnya baris depan, baris dhammah. Macam mana nak buat dhammah ni? Dhammah, baris dhammah. Okey. Ini adalah baris dhammah marfu. Kemudian kita ada istilah dhammah ini sebenarnya adalah tanda asalnya, tanda asli dia. Tanda aslinya adalah dhammah dan ada tanda lain selain itu. Nanti kita akan kaji lebih dalam lagi insya-Allah. Kemudian mansub itu adalah baris apa? Baris atas atau fathah. Ya. Atau fathah mansub. Dan nasab baris fathah ini bukan hanya fathah saja, fathah itu adalah tanda asalnya, tanda aslinya. Kemudian ada tanda lain selain itu. Kemudian majrur. Majrur itu adalah tanda apa? Kasrah. Tapi kasrah itu adalah tanda asalnya, bukan itu sahaja, ada tanda lain selain itu. Tapi ini yang asas sekali yang harus kita ingat nih. Rafa itu dhammah, nasab itu fathah, jar itu adalah baris bawah. Di antara yang rafa ini kalau dia sebagai fa'il, pelaku. Rafa ini di antaranya adalah apabila dia adalah fa'il. Fa'il ini adalah pelaku yang melakukan subjek. Dia melakukan satu pekerjaan. Di antaranya ya kedudukan yang mesti dirafa, fa'il. Itu kena ingat. Kemudian apalah yang dinasab di antaranya apabila dia objek atau maf'ulun bih. Ini selalu kita datangkan, maf'ulun bih itu objek. Kemudian jar, bila salah satu tempat itu dijar, ada yang boleh jawab? Bila isim itu dijar? Ada kat situ huruf jar. Bila ada huruf jar. Ada harfu jar. Harfu jar. Atau apa lagi? Dia kedudukannya sebagai mudhafun ilaih. Mudhafun ilaih. Jadi sama ada huruf jar ataukah sebab ada mudhafun ilaih. Kedudukannya sebagai mudhafun ilaih sehingga perkataan itu dijar. Ini untuk isim, nanti fi'il dan pula nanti kajiannya. Ini isim dulu. Jadi isim itu ada 3 sahaja keadaan. Marfu, dhammah, salah satunya apabila kedudukan sebagai fa'il. Mansub adalah fathah apabila dia objek atau maf'ulun bih. Dan dijar, majrur, jar baris bawah atau kasrah apabila didahului oleh huruf jar ataukah kedudukannya sebagai mudhafun ilaih. Dan tanda dhamma, fathah dan kasrah ini hanya tanda asalnya, ada lagi dia punya tanda lain selain itu. Okey, kita teruskan. Waktu ini latihan kita sebenarnya latihan pada modul 3, jilid 3 daripada DAS pertama. Di sini kita disuruh i'rabkan apa yang ada di bawah oleh khat ini, tahtal khat. Yang di garis bawah, tapi kita buatlah semua, tak apa, penting untuk kita dapat ilmunya semuanya. Kita dah i'rabkan 2, iaitu nombor 1 yuhibbullahu al-muttaqin. Kita dah i'rab, Allah itu fa'il, muttaqin ini adalah maf'ulun bih. Maf'ulun bihnya dinasab. Dinasab dengan tanda ya, bukan fathah tapi ya, sebab dia jamak muzakkar salim. Kemudian khalaqallahu samawati wal arda. Khalaqallahu, khalaqani fi'il madhi, Allah itu adalah fa'il, as-samawati maf'ulun bih. Wa ini adalah ataf, arda dibaca arda sebab ataf kepada samawati yang dinasab. Kita dah i'rabkan ya. Samawati maf'ulun bih mansub bil kasrah,
dan jamak salim. Kemudian arda ini maktub kepada samawati, mansubun bil fathah. Oke, latihan yang ketiga. Di sini iftah faka. Oke, ma minkum ya'rif ma makna iftah faka. Siapa boleh jawab? Ma makna iftah faka? Buka mulut kamu. Jadi banyak dah jawab. Buka mulutmu. Iftah itu fi'il amar, bukalah. Fa itu daripada asmaul khamsah ya. Jadi fa ini di antara asmaul khamsah. Jadi ingat itu. Asmaul khamsah itu ada abuka, akhuka, apa lagi? Hamuka, kemudian fuka, ini fuka, baru zumalin. Ini kena ingat nih, zumalin. Yang k itu hanya contoh, bukan mesti k yang ada selepas dia. Nama orang pun boleh, Abu Muhammad, Abu Hurairah, Akhu Muhammad, Akhu Zaidin, Hamu Muhammad, Hamu Zaidin, ya gitu. Fu Muhammad, Fuka, Zu yang mempunyai, Zu Malin. Jadi semuanya ada 5 isim yang dipanggil dengan asmaul khamsah. Jadi fa ini di antara salah satunya. Yang tadi fu menjadi fa. Sebab ini asmaul khamsah ini apabila dirafa dengan waw, tapi kalau dinasab wawnya ditukar menjadi alif fa. Oke, iftah kita irabkan. Iftah ini apa? Fi'il apa? Mayari? Amar. Fi'il amar. Fi'lul amrin. Fi'il amar. Semua fi'il amar itu adalah mabni. Mabniun ala apa di sini? Dia sebenarnya mabninya itu berdasarkan kepada baris di hujung. Jadi ha itu mati, maka sukunlah, mabni ala sukun. As-sukun. Oke, mabni ala sukun. Dah, satu jam. Kemudian pada iftah itu ada dhamirnya. Ada fa'ilnya. Fa'ilnya itu adalah, mungkin kita sambung saja dari sini, wa fa'iluhu, dan fa'ilnya itu adalah dhamir mustatir, dhamir yang tersembunyi. Jadi ada tersorok dhamir pada iftah mustatir anta, atau dipanggil takdiruhu anta. Jadi kalau kita terjemahkan perkata pada iftah itu bukan hanya maksudnya bukalah, tapi bukalah engkau, oleh engkau. Jadi ada engkau di situlah, jadi engkau itulah anta. Dan anta itu yang menjadi dhamir mustatir itulah fa'il dia, pelakunya. Maka apabila ada fi'il, ada fa'il, maka dicari adalah maf'ulun bih. Fa saja, fa dengan alif itu. Ini adalah apa kedudukannya? Siapa boleh tahu? Apa kedudukannya fa? Objek. Atau dipanggil dengan istilah maf'ulun bih. Maf'ulun bih. Jadi fa itu maf'ulun bih. Hukum fa itu adalah mansub. Mansubun, apa tanda nasabnya? Bil Alif. Alif dia ya. Faka. Sebab tadi asalnya fu jadi fa. Kenapa jadikan fa? Sebab itulah hukum asmaul khamsah. Asmaul khamsah ini apabila dinasab dengan menggunakan alif. Faka. Maf'ulun bih mansub bil alifi li'annahu, sebab dia adalah minal asma'il khamsah. Yanahu minal asma'il khamsah, sebab dia adalah salah satu daripada isim yang 5. Isim 5 ini kena ingat-ingat dia punya kaedah. Rafa dengan waw, nasab dengan alif, jar dengan ya. Okey.
Itu dah habis nombor 3, nombor 4 pula. Nombor 4. Aina sayyaratu abika. Aina sayyaratu abika. Aina itu isim istifham. Mungkin kita tak perlu ya, aina itu mubtada, sayyaratu khabar. Sayyaratu ini adalah khabar mubtada. Khabar mubtada ini predikat ya. Mubtada. Khabar mubtada. Jadi aina itu sebenarnya dia mabni. Kalau saya dulu kita ini. Khabar mubtada ini marfu. Marfu'un. Di tanda rafa'nya adalah dhamma, marfu'un bil dhammati. Kemudian dia mudhaf, dia bersandar. Wa huwa mudhaf. Kita tadi ada istilah mudhaf ilaih ya. Jadi sayyaratu mudhaf. Abi. Oh, ada yang kurang lagi di atas ternyata ya. Yang di atas tadi fa ini belum lagi habis. Ada ka yang belum kita i'rabkan. Jadi ka itu adalah dhamir, betul. Fa-nya ini mudhaf. Wa huwa mudhaf. Jadi semua yang asmaul khamsah ini semua yang mudhaf ilaih. Yang bagian pertama itu adalah semua yang mudhaf, kemudian bagian keduanya adalah mudhaf ilaih. Jadi mudhaf, kemudian ka itu adalah mudhaf ilaih, tapi kita sebutkan dulu namanya, dia adalah dhamir muttasil, dia adalah dhamir bersambung. Semua dhamir itu mabniun ala al-fathah. Sebab barisnya ka itu adalah fathah. Kemudian fi mahalli jarrin. Fi mahalli jarrin. Tempatnya tempat jar. Jadi dhamir ini yang semua yang mabni itu dia bukan majrur namanya ya, tapi dia namanya adalah fi mahalli jar. Dia bukan majrur sebab majrur itu menerima tanda jar. Tapi ini adalah fi mahalli jarrin, tempatnya tempat jar, mudhafun ilaih. Ustaz. Iya, tafadhal. Yang sayyaratu tu kenapa dia tak ada tanwin saya? Betul kan? Kenapa dia? Sebab dia mudhaf, bersandar. Mudah. Jadi hukum mudhaf itu, hukum mudhaf ini dia tak boleh dia tak boleh alif lam. Jadi yang menjadi mudhaf itu gairu munawwan. Nah, itu istilahnya gairu munawwanin. Dia tak boleh munawwan, boleh bertanwin istilahnya ya, bahasa Arabnya. Kemudian tak ada alif lam. Macam mana kita nak buat gairu biduni alif lam? Biduni al, tanpa al. Jadi itu dia, mudhaf itu mesti dia tak boleh bertanwin dan biduni al, tanpa al. Ini bahasa Arabnya lah ya. Dia tak bertanwin dan tidak boleh beralif lam. Itu maksudnya mudhaf. Jadi kalau isim itu ada alif lamnya, kena buang alif lam dulu. Ataukah isim itu ada tanwin, maka tanwinnya itu kena dibuang. Ataukah isim itu ada nun musannah, muslimani contohnya, muslimani, sayyaratani contohnya, ni itu kena dibuang juga. Contohnya lah sayyaratani, saya buat dulu ini tambahan ya. Sayyaratani. Sayyaratani ini dua kereta dan kereta itu miliknya Zaidun, contohnya Zaidun. Nah, sekarang kita nak tambahkan dua nih, kita nak sandarkan dua kereta ini kepada Zaid. Maksudnya dua kereta itu adalah milik Zaid. Siapa tahu macam mana bahasa Arabnya? Okey, Assalamualaikum. Zaidin. Okey. Jadi kalau kita i'rab, kita sambungkan, kita mudhafkan sayyaratani kepada Zaid, maka Zaidun menjadi Zaidin. Kemudian sayyarata dia tak boleh ada nunnya, kena buang. Sayyarata Zaidin. Cantik
Macam ni dia cara dia. Jadi sayyarata Zaidin. Sayyara milik Zaid. Dua sayyara, dua kereta Zaid. Dan semua contoh lain contoh contohnya kitabani, dua kitab milik Zaid, kitabah Zaidin. Ini yang hukum mudhaf. Jadi mudhaf itu kena buang tanwin, kena buang alif lam, dan kena buang dia punya nun untuk musanna. Ataukah nun apa lagi jamu muzakkar salim. Jamu muzakkar salim contohnya apa? Muslimuna. Tak ada alif saja. Muslimuna ada nun dia, kan? Na di situ adalah jamak muzakkar salim. Nah, sekarang kita nak katakan orang-orang Islam di mana? Yaman contohnya. Orang Islam Yaman atau orang Islam di Cina. Cina apa bahasa Arabnya Cina? Sin. Nah, sekarang kita nak buat orang-orang Islamnya Cina, maka kita idhofahkan, kita mudhafkan muslimun kepada sin, maka jadilah muslimu as-sin. Muslimu sin. Sini. Jadi dia bacaan itulah dia. Jadi nun tu kena hilang. Kalau dalam Al-Quran banyak sebenarnya. Contohnya dalam Al-Quran itu banuna. Kalau ibnun itu apa? Anak lelaki seorang. Tapi kalau dijamakkan ada dua jamak dia. Jamak taksir abna ataukah menjadi jamak muzakkar salim banuna. Banuna. Boleh abna'u atau banuna. Banuna. Kemudian kita biasa dalam Quran Banu Israel kan, ditambahkan Israel, anak-anak Israel, menjadilah dia Banu Israel. Tapi selalunya kita dengar Bani Israel. Kenapa? Sebab dia dinasab oleh mungkin sebagai objek ke ataukah ada ya nida, huruf nida. Jadi dia sebagai munada, ya Bani Israel. Jadi kalau kita rafa'kan saja, rafa' macam ni, maka dia menjadilah Banu Israel. Jadi nun dia kena buang. Jadi nun pada musanna, nun pada jamak muzakkar salim, itu kena buang ketika dia mudhaf. Ini hukum tentang mudhaf ya. Kita panjangkan di sini sebab kita nak jelaskan tadi tentang mudhaf. Jadi ghair munawwan tidak bertanwin, kemudian biduni al tidak ada alif lam, kemudian nun pada musanna atau jamak muzakkar salim itu kena dibuang. Tapi kalau dia mudhaf ilaih tak ada masalah. Nak ada tanwin, nak beralif lam ke, ada nun tu tak ada masalah. Semua boleh. Selama dia tak bermudhaf lagi. Kan? Sebab ada yang menjadi mudhaf ilaih, dia mudhaf lagi kepada perkataan yang lain. Macam sayyaratu abika ni, dia mudhaf ilaih ni. Jadi sayyaratu mudhaf, kemudian abi ini adalah mudhafun ilaih. Hukumnya adalah mudhafun ilaihi. Hukum mudhafun ilaih itu apa? Adakah majrur, mansub atau marfu'? Majrur. Majrurun. Apa tanda jarnya di sini? Majrurun bi ya, dijar dengan tanda ya, abi. Ya. Jadi tadi kan abu, aba, abi. Abu kalau di rafa, aba jika dinasab, abi ketika dijar. Menggunakan ya, li'annahu minal asma'il khamsah. Li'annahu minal asma'il khamsah. Jadi kaidah ini digunakan untuk isim yang 5. Nah, abi ini mudhaf lagi. Wa huwa mudhaf. Ini yang dia bersandar ini kan. Dia mudhaf ilaih tapi di dalam mas yang sama dia juga mudhaf.
maka yang seterusnya ka ini kita kopiah sama je. Jadi satu yang kita hafal, yang kita kenal, yang kita faham, maka yang lain itu sama saja. Ka itu adalah dhamir muttasil, dhamir bersambung. Ka ini adalah mabni fathah sebab dia berbaris fathah ka. Kemudian fi mahalli jarrin sebab semua yang mabni itu dia tak boleh dikatakan majrur. Kalau majrur pun tak ada pun tanda jar dia, ka baris atas pun kan. Dia mabni fathah fi mahalli jarrin mudhafun ilaih. Jadi kena faham yang semua yang mabni itu dia tak menerima tanda. Dia tak menerima tanda rafa, dia tak menerima tanda nasab, tak boleh menerima tanda jar. Dia hanya macam tu saja bentuknya, kekal seperti asal dia. Cumanya tempat yang diambil itulah tempat jar, maka dipanggil fi mahalli jarrin. Fi maksudnya pada, maksudnya berada pada, mahalli itu maksudnya tempat, jarrin jar. Jadi dia berada di tempat jar. Boleh kata dia mengambil tempat apa saja, meminjam tempat dia. Jadi meminjam tempat jar sahaja. Okey, hunaka soal, ada soalan apa-apa tentang i'rab yang ini? Jadi kita ada iftafaka aina sayyaratu abika. Okey, nantaqil ila al-khamis. Apa bacanya ni? Siapa boleh baca nombor 5? Sila baca. Hafaztu suratain. Okey. Dia hafaz itu masdar dia sebenarnya. Kalau hafaz itu adalah masdarnya yang menjadi bahasa Melayu kan. Hafaz. Fi'il madinya sebenarnya adalah fa-nya baris bawah. Hafiz. Jadi hafiz tu saya dah tulis kat sini. Hafiz tu surataini. Saya telah menghafal atau menghafaz 2 surah. Okey, kita nak i'rabkan di sini hafiztu. Hafiztu ini apa dia punya nama? Fi'il apa namanya? Al-Madhi. Madhi. Hafiztu ya. Dia adalah fi'il madhi. Fi'il madhi ini semua fi'il madhi. Jadi fi'il madhi dengan fi'il amar itu semuanya mabni. Semuanya mabni. Jadi mabniyun. Di sini mabni apa namanya? Hafiztu. Kita tengok dia za-nya mati, maka dia mabni ala sukun. Sukun ya. Kemudian fi'il madhi, kemudian tu itu adalah fa'ilnya. Tu itu adalah dhamir muttasil mabniun ala dhamma sebagai berbahasa dhamma fi mahalli raf'in, tempatnya tempat rafa, fa'ilun. Jadi tu itu adalah fa'il. Jadi tu dhamir muttasil mabniun ala dhamma fi mahalli raf'in fa'ilun. Jadi dia tempat rafa fa'il. Fa'il ada kedudukan dia, fi mahalli rafa itu adalah hukumnya atau keadaan i'rabnya. Okey, hafiz tu ada fi'il dan ada fa'il. Sekarang nak i'rabkan surataini, 2 surah. Okey, saya boleh bantu i'rabkan dia? Surataini apa kedudukannya? Maf'ulun bih. Okey, surataini itu adalah maf'ulun bih. Jadi apa yang saya hafal? 2 surah. Ya, 2 surah itu menjadi objeknya. Maf'ulun bihi. Hukum maf'ulun bih apa? Adakah rafa, nasab atau jar? Marfu, mansub atau majrur? Mansub. Okey, mansubun ya. Maf'ulun bih itu mansub. Nasab. Apa tanda nasabnya? Mansubun bi al-ya'i. Dinasab dengan tanda ya. Jadi kalau yang musanna ni
Kalau dia di rofa dengan alif, suratani, tambahkan alif dan nun, itu dua surah. Tapi kalau di jar atau di nasab, dia tukar di alif itu menjadi ya, jadilah surataini. Dua surah. Jadi mansubun bil ya'i. Nah, kalau kita nak sebutkan lagi, kenapa? Li'annahu, sebab. Li'anna itu sebab ya. Li'annahu apa? Apa bentuknya surat ini? Musanna. Kenapa dia menggunakan ya? Sebab bentuknya adalah bentuk musanna. Okey. Dah habis dah, itu je sebenarnya. Jadi simple ya i'rab dia. Hafiztu itu fi'il fa'il. Kalau kita nak ringkaskan fi'il fa'il lah, fi'il madhi dan fa'il. Sebab tu itu fa'ilnya. Kalau ada fi'il fa'il, maka yang diperlukan adalah maf'ulun bih, objek, dan surah ini itu adalah maf'ulun bih. Okey. Kalau nak soal, kalau ada soalan silakan ditanya ya, biar jelas. Boleh. Ya, tafadhal. Tanya. Kalau kira ini ayat ini bentuk ayat apa nama ni, bukan mubtada khabar saya je kira. Bukan. Ini adalah jumlah apa namanya? Fi'liyah. Jumlah fi'liyah. Ini jumlah fi'liyah namanya. Kalau yang nombor 4 tadi itu jumlah ismiyah. Sedia mubtada khabar. Ya. Tapi kalau ini dipanggil jumlah fi'liyah. Ayat fi'il, kalimat fi'il. Jadi kalimat fi'il ini adalah terdiri daripada fi'il campur fa'il, pelaku, kemudian campur maf'ulun bih. Jadi kalau kita ini kan fi'il itu verb, ada kerja, kemudian subjek atau pelakunya, kemudian maf'ulun bih adalah objeknya ya. Ini dipanggil jumlah fi'liyah. Fi'il fa'il maf'ulun bih. Fa'il itu rafa, maf'ulun bih itu nasab. Jadi itu kena ingat ya. Fi'il fa'il itu marfu, kemudian maf'ulun bih itu adalah mansub. Itu kena ingat. Marfu itu dhamma, mansub itu fathah. Okey. Jumlah fi'liyah. Kemudian seterusnya, ini juga jumlah fi'liyah juga, sebab dia digunakan dengan kata kerja fi'il. Yang keenam, a'rifu qadiya Makkah. Sebab terjemahkan ini apa maksudnya ni? A'rifu qadiya Makkah. Ma ya'rif ma ma'nahu? Saya tahu. Saya kenal. Saya kenal. Qadi di Mekah. Di Makkah. Okey, a'rifu itu fi'il mudhari'. Saya kenal, saya mengenal. Ma'rifah. Jadi daripada arafa, arif. Arifa ya arafa ya'rifu, a'rifu saya tahu atau saya kenal. Qadi Makkah, qadi atau hakim Makkah. Arifu ini kita i'rabkan. Arifu salah alifnya mesti ada hamzah. Macam mana ni? Okey. A'rifu ini adalah fi'il. Fi'il apa namanya? Fi'il Madhi. mudhari'. Jadi kalau sebab dia punya fi'il madhi arafa. Kalau saya tahu araftu. Araftu saya tahu, saya kenal. Tapi kalau menggunakan fi'il mudhari' present tense ya, present tense a'rifu. Saya mengenal. Fi'il mudhari' marfu'. Jadi kalau fi'il mudhari' ini kebanyakan fi'il mudhari' dia mu'rab, dia boleh berubah ya. Boleh menjadi arifu, arifa, arif ya. Ikut kepada keadaan dia. Kebetulan keadaan arifu di sini adalah di rafa'. Maka marfu' lah dia namanya. Arifu marfu'un bi rafa'. Apa tanda rafa'nya? Di rafa' dengan dhammah. Arifu.
Sekarang ada pada arifu ada fa'il. Apa fa'ilnya? Ana. Ana. Jadi kalau terjemahkan arifu saya. Jadi ada saya kat situ. Mana saya bukan Arya tapi tersorok. Jadi kalau kita i'rabkan kita kata wa fa'iluhu, fa'ilnya ialah dhamirun mustaqirun takdiruhu ana. Jadi mana fa'ilnya? Dhamir mustatir, dhamir tersorok. Dhamir tersorok iaitu ana. Daripada arif itu ada ana. Maka kalau kita buka terjemahan perkata dalam Al-Quran, setiap fi'il itu dia akan terjemahkan. Ada kalau macam arifu dia akan terjemahkan saya atau aku mengenal. Aku itulah yang tersorok di situ. Okey, ada fi'il dan ada fa'il. Ini ada jumlah fi'liyah macam tadi, ada fi'il, ada fa'il, ada maf'ulun bih. Nah, sekarang kita teruskan qadiyah. Qadiyah ini adalah isim, kita pernah pelajari ada namanya isim mangkus, ada isim maksud. Mangkus, isim maksud. Jadi kalau qadiyah ini ada masuk kepada kategori mangkus. Mangkus itu maksudnya hujungnya huruf illah tapi sebelumnya baris bawah, di baris bawah ya. Isim mangkus ini kalau dia dinasab dia dengan baris yang jelas, yang zahirah ya, fathah zahirah. Jadi qadiyah sebab dia objek. Jadi kedudukannya qadiyah adalah maf'ulun bih. Maf'ulun bih hukumnya adalah mansub. Ingat, maf'ulun bih mansub. Maf'ulun bih mansub. Itu kita kena selalu ingat. Setiap maf'ulun bih itu adalah mansub, setiap fa'il itu adalah marfu'. Okey, mansubun apa tanda nasabnya? Mansubun bi fathah. Mana fathahnya? Ya itu kan. Mansub bi fathah. Maka dipanggil sebenarnya sini fathah az-zahirah. Kenapa zahirah? Sebab dia jelas, nampak jelas barisnya ya. Qadiyah. Kemudian sampai sini wa huwa mudhaf dan dia pun bersandar nih. Fi'il ini bersandar. Wa huwa mudhaf. Qadiyah mudhaf. Makkata kedudukannya apa? Mudhafun ilaih. Mudhafun ilaih. Apa hukumnya mudhafun ilaih? Marfu, mansub, majrur? Majrur. Ya, ingat ya, mudhafun ilaih majrur. Apa tanda jarnya? Boleh jawab sini. Kalau jar itu tadi kasrah, apa tanda jar sini? Fathah. Fathah. Jadi dia dijar dengan fathah. Jadi tak selamanya jar itu kasrah. Ada juga yang dijar dengan baris fathah. Macam Makkah ini. Jadi Makkah ini mamnu minas sarf istilahnya ya. Li'annahu isim la yansarif. Li'annahu ismun, karena dia adalah isim ghair munsarif atau mamnu minas sarf. Namanya tiga sebenarnya. Isim la yansarifu, ataukah kita namakan dengan isim ghairu munsarif, atau isim mamnu minas sarf. Mamnu minas sarfi. Nama benar tulisan ini mamnu minas sarfi. Mamnu minas sarf. Sarf di sini bermakna tanwin. Dia terhalang daripada tanwin. Dia tak boleh bertanwin sebenarnya. Meskipun dia baris atas, dia bukan makkata, satu baris sahaja. Jadi semua yang mamnu minas sarf itu tak boleh bertanwin, satu baris. Kemudian dia akan dijar dengan baris atas. Jadi itu dia. Arifu qadiyah makkata. Okey, kalau ada soalan boleh ditanyakan ya.
Kemudian kita pindah kepada nanti ini bagi yang tak perlu catat sangat ya. Nanti saya boleh hantar nanti dalam grup ini filenya. Oke, yang ketujuh kita masih ada lagi contoh-contoh lain. Mungkin kita teruslah kepada yang digarisbawahi saja. Tujuh ini jarha minal mustashfa. Tapi kalau tak dirap semua kadang-kadang susah juga. Kita sebutkan semuanya lah dengan cepat saja. Kharaja jarha minal mustashfa. Apa maksudnya? Oke, siapa boleh jawab? Siapa yang keluar? Pesakit. Kita di hospital. Oke. Jarha ini sebenarnya pesakit ya, boleh juga. Sebab yang jarha ini sebenarnya lebih kepada orang yang sakit luka ya, luka. Jarha ini adalah orang yang terluka. Jarha ini biasanya aksiden lah, pesakit yang aksiden. Dia bukan sakit biasa. Jadi kalau orang datang sebab dia contohnya sakit kepala je atau ke apa sakit-sakit biasa jantung ke apa-apa, itu bukan jarha nama dia. Itu mardah. Maridun mardah. Tapi kalau jarha itu daripada makna jarah. Jarah itu luka. Jadi terluka oleh mungkin sebab aksiden ya. Al-mustashfa. Oke, ini al-jarha kalau kita tengok bentuknya ini adalah bentuk isim maqsur. Jadi kita nak belajar nak i'rabkan isim maksur sebenarnya ni. Isim maksur. Maqsur. Bukan maksur ya. Ya maksur ya sebab dia alif maksur nama dia. Jadi alifnya dipanggil alif maksur. Qasara itu pendek. Tapi bacanya tetap panjang ya. Jarha, mustashfa. Oke, kharaja ini fi'il madhi. Dia mabniun ala al-fathah, di fathah. Oke? Nah, sekarang ada fi'il, kita cari fa'ilnya. Mana fa'ilnya? Al-jarha, pesakit. Ini jarha ini adalah fa'ilun marfu'un. Oke, di rafa. Mana tanda rafanya? Siapa boleh jawab? Mana tanda rafa dia? Ya, marfu'un bi dhammah. Mana dhammahnya? Muqaddarah. Jadi apabila isim itu isim maksur, maka rafa'nya kena muqaddarah. Jadi di situ ada dhammah sebenarnya pada alif, tetapi dia tak boleh dia tak boleh dilihat ya, tak nampak oleh mata kita, tetapi secara takwilnya, secara takdirnya ada. Itu dipanggil muqaddarah. Minal, dari min. Min sebenarnya ya, tapi sebab dia bertemu dua mati maka menjadi mina. Min ini apa? Harfu jarlin, huruf jar. Mustashfa, apa nak i'rabkan mustashfa ni? Kalau ada huruf jar maka majrur. Majrurun. Jadi dia isim majrur. Mustashfa majrur, tanda jarnya apa? Majrur bi kasrati. Mana tanda kasrahnya? Muqaddarah. Sama juga tadi atas ya. Kalau fathah muqaddarah, dhamma muqaddarah, maka di kasrah di sini kasrah muqaddarah. Oke, harap boleh paham semua ya, insyaallah. Jadi isim yang maksur ini apabila dia di rafa dengan dhamma muqaddarah. Dhamma juga tapi muqaddarah. Kalau dia dijar sebab dia tak boleh menerima tanda jar, maka dia adalah kasrah muqaddarah. Oke, seterusnya kalau ada soalan boleh tanya terus ya. Akhadha sadiqi kitabi min haqibati. Masya Allah. Ini semua muqaddarah juga di sini. Pertama, apa maksudnya akhadha? Akhadha sadiqi kitabi min haqibati. Apa maknahu? Ambil. Saya telah mengambil
Ada kawan. Kita kawan. Okay, siapa yang mengambil? Akhwaza ya. Akhwaza itu maksudnya dia mengambil. Siapa yang mengambil? Sadiqi. Kawanku. Kawanku yang ambil. Jadi kawanku itu fa'il ya. Apa yang diambil kawanku? Kitabi. Bukuku. Jadi bukuku itu objek. Jadi kawanku itu telah mengambil bukuku. Min hakibati. Min harfu jarrin hakibati. Daripada bagku. Jadi semua saya punya semua ni ya. Beg saya. Jadi akhadha sama tadi fi'il madhi. Fi'il madhi mabniun ala al-fathati. Sadiqi adalah pelakunya. Apa kedudukannya? Fa'ilun. Fa'ilun marfu'un dirafa. Apa tanda rafa'nya? Dhammah. Mana dhammahnya? Muqaddarah. Kenapa muqaddarah? Sebab semuanya menggunakan ya. Jadi dikuasai oleh ya mutakallim. Muqaddarah. Jadi fa'ilun marfu'un bi dhammatin muqaddarati. Kitabi, apa yang diambil oleh Sadiqi, oleh sahabatku ini, dia ambil buku saya. Maka buku saya itu adalah objek. Jadi kitabi apa kedudukannya? Maf'ulun bihi. Apa hukum maf'ulun bihi? Mansub, dinasab. Dinasablah dengan tanda fathah. Mana baris fathahnya? Muqaddarah juga. Muqaddarah. Jadi semuanya muqaddarah. Jadi fa'ilnya marfu' bi dhamma muqaddarah. Maf'ulun bihi mansub bi fathah muqaddarah. Min harfu jarrin. Min harfu jarrin terpaksa tulis akibati saja terus. Akibati ini adalah majrur. Majrur bil kasrah. Di sini ada dua pandangan. Ada yang mengatakan kasrah muqaddarah ataukah kasrah zahirah. Sebab T-nya baris bawah kan, meskipun ada yang mutakallim tetapi T itu tetap dia berbaris bawah. Maka kita boleh dua pandangan di sini, mana-mana kita boleh. Boleh kita katakan muqaddarah sebab dikuasai oleh yang mutakallim, ataukah kita ambil pandangan yang mengatakan kasratuz zahirah. Kedua-duanya boleh. Mana-mana yang kita ambil satu boleh. Jadi dalam bukan hanya dalam ilmu fikih saja ada pandangan ulama ni, perbezaan pandangan ulama. Dalam ilmu nahwu pun ada pandangan. Kadang-kadang kalau dalam buku-buku panjang ini kadang-kadang antara ulama Basrah dengan ulama Kufah itu berbeza. Padahal sama-sama di Iraq. Bukan berjauh-jauh sangat. Sama-sama di Iraq, seperti satu negara. Tetapi kadang ulama negeri itu dia berbeza pandangan dalam satu hukum inilah hukum nahwu. Okey, nanti ila sikit lagi kita mungkin habiskan Iraq ini hari ini. Ishtaraitu hadza bi 15 riyal. Saya telah membeli ini, benda ini dengan 15 apa maksudnya? 15. 15 riyal. Riyal ya. Ishtaraitu. Selalu di Malaysia saya dengar biasa orang selalu kata real ya. 5 riyal. Padahal bukan riyal, ringgit kan ya. Mungkin sebab nilai kimah real dengan ringgit itu tak jauh sangat ya. Hampir sama. Kadang sama, kadang lebih mahal real, kadang lebih mahal ringgit ya. Mahal riyal. Sekarang mahal riyal ya. Oh iya. Secara itu. Jadi sekarang pun susah nak pergi Saudi kan. Dia kena syaratnya tu banyak. Bahkan negara Indonesia tak boleh, tak dibenarkan pergi umrah. Ya. Malaysia boleh kan? Malaysia? Boleh, tapi syaratnya ketat. Ketat ya. Bila katanya boleh? Belum lagi. Kata ni dah boleh pada prinsip tapi dia punya syarat tu banyak sangat. Iyalah. Duit tu umrah ni banyak. sekali saja boleh.
Ya, Umrahnya hanya sekali saja. oh ya. Dia terlalu lama dia punya karantin daripada nak umrah tu kan. Habis masa Lebih untuk kurang. karantin 14 hari, lepas tu umrah hanya beberapa hari sahaja. Lepas tu nak Umrahnya satu hari, satu umrah saja boleh buat. oh ya, sekali je, ya Allah, ruginya ya. Rugi betul lah. Nah, elok tak pergi-pergi, elok tabung dulu duit itu. Masa nanti dah normal semua, barulah pergi kan. Okey, ishtara itu adalah fi'il. Fi'il apa ini agak-agak? Adakah fi'il mudhari atau fi'il madhi? Ada a ujungnya kan. Tapi itu bukan a mudhari ya. Itu adalah a ishtara. Itu adalah alif. Kalau kita bawa kepada ilmu saraf, maka itu dia punya wazan adalah ifta'ala. Ifta'ala, ishtara. Ifta'ala ya. Ada tambahan 2 huruf. Alif dengan ta dia. Jadi syara' sebenarnya syara' asyira'. Fi'il madhi ya, fi'il madhi dia mabniun ala as-sukun. Kenapa bila sukun? Sebab bersambung dengan tu. Bila sukun dan tu dia itu adalah domir. Domir ini adalah fa'ilnya, kita ringkaskan saja, ini adalah fa'il. Jadi fi'il dan fa'il. Haza ini adalah apa nama haza ini? Saya mau tahu. Apa nama isim ini? Isim isyarah. Jadi ini isim khas ya, yang ada nama tertentu, itu dipanggil isim isyarah. Isyarah itu kita baca Melayu ya. Kita ada lampu isyarat. Kita ada lampu isyarat ya. Isim isyarat itu maknanya isim kata tunjuk. Ini. Semua isim isyarat itu mabni kecuali yang musanna ya, mabni. Mabniun ala apa di sini? Mabniun ala mabni ala sukun. Yang dikira itu bukan za dia tapi alif dia. Jadi mabniun ala sukun sebab ada alif di ujungnya. Jadi haza itu mabni ala sukun. Kemudian fi mahalli nasbin. Kenapa fi mahalli nasbin? Sebab kedudukan haza ini sebagai objek. Kita ada fi'il, kita ada fa'il, maka kita kena cari mana maf'ulun bihi-nya. Apa yang saya beli? Benda ini. Ini yang saya beli. Mana dia adalah maf'ulun bihi. Kalau maf'ulun bihi maka fi mahalli nasab. Tempatnya nasab jadi maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi. Jadi haza ini adalah maf'ulun bihi. Cuma kenapa dia di hujung disebut maf'ulun bihi? Sebab dia isim mabni ya. Kita kena sebutkan dulu nama dia. Kita kena sebutkan dia adalah isim isyarah, kemudian dia mabni sukun dan tempatnya hukumnya adalah nasab, baru kita sebutkan maf'ulun bihi. Isyarah itu haza bi 15 rialan. Jadi khamsa bi huruf jar, bi harfu jarrin. Kemudian 15 ini adalah majrur. Tapi dia sebelum katakan majrur, dia sebenarnya bukan majrur, yang fi mali jarrin ya. Sebab 15 ini adalah mabniun ala al-fathah. Dia mabni fathah, semuanya mabni fathah. 15 mabni fathah, 10 juga mabni fathah. Mabni fathah semua. Kenapa dia mabni fathah? Sebab dia bilangan yang tersusun, dipanggil adat murakkab. Bilangan tersusun dengan asyarah. Jadi yang 11, ahada asyarah, isna asyarah, salasata asyarah, arba'ata asyarah, khamsata asyarah sampai ke tis'ata asyarah. Semua itu akan mabni fathah. Meskipun ada bi huruf jar. Sepatutnya bi khamsati tapi dibaca khamsata sebab dia mabni. Baru fi mahalli jarrin, tempatnya tempat jar ya. Saya nak tanya Ustaz. Okey sila. Yang haza tu kenapa dia haza tidak hadhihi Ustaz? Istilah itu haza.
Bukan hazi. Dia benda ni tak disebutkan benda apa dia. Kan? Bendanya benda apa. Jadi dia muzakkarkanlah kan. Mungkin benda itu boleh jadi buku. Yang muzakkar lah itu kan. Sebab ini dia tak sebutkan, dia hanya contoh je ni. Dia tak sebutkan apa bendanya, dia hanya tunjuk ini. Setelah membeli ini, benda ini, boleh jadi bendanya itu adalah muzakkar lah kan. Mestilah muzakkar. Mungkin buku ke, pen ke, rumah ke. Tak mungkin lah rumah ya, 15 ayat 15. Buku lah tu atau buah. Apa pun benda lah, ini contoh saja. Jadi benda yang dibeli itu adalah muzakkar. Ya. Tapi kalau kita ikut dekat orang, benda tu muannas, kita kata hazi kita. Hazihi lah. Sekiranya benda itu muzakkar, apa muannas, maka kita kata ishtara itu hazihi. Nah, kita tunjuk contohnya apa yang kalau handphone jawal. Saya beli kereta ini. Masa mengatakan ishtara itu hazihi. Atau hakibah tu beg kan, ada beg kecil lah, yang harga 15. Saya kata ishtara itu hazihi sebab dia beg kan. Cuma masalahnya adakah benda itu lelaki atau perempuan, muzakkar atau muannas. Kita tahu bahasa Arabnya dulu. Bagi kita sebab kita tak tahu bahasa Arabnya, mungkin satu benda tu maka umum saja haza kan, become haza. Biasanya kalau kita membeli benda barang-barang di Arab ni, kita hantam je lah haza semua. Kita tak tahu bahasa Arabnya kan, kita tunjuk ini become haza. Semuanya haza kita guna ataukah mana-mana lah. Okey. Ishtara itu haza bi 15 rialan. Ada yang tahu apa maksud, apa kedudukannya rialan? Rialan ini agak tinggi, dia dipanggil tamyiz. Bagi yang tak pernah belajar bahasa Arab ni, nahwu yang tinggi ni, kita ada istilah tamyiz. Tamyiz itu adalah penjelasan kepada bilangan. Ada bilangan daripada 11 sampai 99, maka dinasabah tamyiznya. Rialan, tamyiz, mansub, dinasabnya. Nanti kita akan jelaskan nanti pada masanya apa itu tamyiz ya. Mansubun bil fathati. Jadi di antara yang dinasab itu adalah tamyiz. Tamyiz ini adalah penjelasan kepada bilangan 11 sehingga 99. Ataukah penjelasan kepada satu ukuran, timbangan atau sukatan. Nanti ada penjelasannya nanti insya-Allah. Okey, terakhir kita yang terakhir ini adalah ana muhamin. Kalau yang tadi itu semuanya jumlah fi'liyah. Ini baru dipanggil jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah, kalimat isim. Jumlah ismiyah itu terdiri daripada subjek predikat atau dalam bahasa Arab dipanggil mubtada khabar. Mubtada campur khabar mubtada. Mubtada itu subjek, khabar itu predikatnya. Contohnya rumah itu besar, rumah itu subjek, besar itu adalah predikat. Rumah itu adalah mubtada, besar itu khabarnya. Yang ini saya adalah muhami, ana muhami. Jadi ana itu adalah mubtada, cuma ini ana ini adalah dhamir, maka lain i'rab dia, mesti dipanjang i'rabnya sebab kita kena jelaskan siapa anak itu. Anak itu adalah dhamir. Dhamir apa di sini? Bersambung ke berpisah? Munfasil, berdiri sendiri ya, yang berpisah dengan perkataan yang lain. Munfasil tapi dia tetap mabni, semua mabni. Mabni yang ada sukun sebab hujungnya ada alif. Jadi dikira sukun tu ya. Kemudian adalah sukun. Kemudian dia mengambil atau meminjam tempat rafa fi mahalli rafa. Tempat rafa, hukumnya atau tempatnya atau kedudukannya adalah mubtada. Ini mubtada dia. Jadi kalau kita ringkaskan, anak itu adalah mubtada. Anak itu mubtada. Cuma dia tak boleh marfu. Kenapa? Sebab anak itu adalah
mabni. Semua dhamir adalah mabni. Kemudian muhamin. Muhamin ini adalah khabar mubtada. Dia punya predikat mubtada. Khabar mubtada itu hukumnya adalah rafa, sama dengan mubtada ya. Dia marfu. Sekarang apa tanda rafa'nya? Tanda rafa'nya adalah dhammah. Mana dia? Dhammah al-muqaddarah. Al-mahzufah, yang dibuang. Mahzufah. Dia dah dimuqaddarahkan, dibuang lagi. Sebab dia adalah muhami sebenarnya. Sekiranya kita bagi alif lam, maka dia jadi macam ni. Al-muhami, dia isim mangkus. Al-muhami panjang. Al-muhami. Sebenarnya muhamiyu, tapi berat nak sebutkan yu tu, akan menjadilah al-muhami saja. Ana al-muhami, sayalah al-muhami. Ana al-muhami. Sayalah al-muhami itu. Sayalah lawyer. Kemudian kalau alif lamnya dibuang, maka ianya pun tak boleh dikekalkan. Dia mesti hilang dan diganti dengan tanwin, muhamin. Muhamin. Jadi dia dhammanya ada dan ada, tapi dia muqaddarah, tapi dia juga dibuang. Dia punya dia ini dipanggil dhammat muqaddar alal alifil alal ya'i. Alal ya'il mahzufah. Oh iya. Ya, saya terlupa di sini. Jadi muhami itu adalah khabar mubtada marfu'un bi dhamma muqaddara 'ala al-ya'il mahzufah. Dhamma muqaddara atas ya yang dibuang. Ya itu kekal apabila ada alif lamnya, al-muhami. Tapi kalau tak ada dibuang alif lamnya, maka ya-nya pun dibuang juga. Jadi dah muhamin. Pikiran inilah seperti inilah dia punya i'rab ya. Bagi yang mungkin susah memahami, tak ada masalah dulu, jangan dipaksakan. InsyaAllah kita akan jumpa lagi nanti dah. InsyaAllah banyak contoh-contoh lagi yang lain akan kita jumpa. Okey, nanti next class kita sambung kepada latihan yang ini dah habis. Kita akan masuk kepada al-marfu'at minal asma'. Apa saja kedudukan yang rafa'? Kita selalu sebutkan rafa', marfu' itu kan. Dan marfu itu fa'il, dan ternyata bukan fa'il saja yang dirafa', ada tempat lain lagi yang akan dirafa'. Kita akan pelajari pada minggu lepas, minggu akan datang insya-Allah. Iza ahyanallah. Khair, insya-Allah sampai sini ada apa-apa soalan? Ada yang kurang jelas? Nanti saya boleh sharekan ini nanti dalam grup, dan untuk boleh ulang kaji. Selalu baca-baca, apa yang tak faham nanti boleh bincang ya, boleh bincang dalam grup. Tentang i'rabnya apapun ya. Okey, saya kira itu saja. Kalau tak ada soalan, nanti saya hantar. Okey, saya kira itu saja. Kalau tak ada soalan, kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran Ustaz.